Sang goak teken sang gereja. Ada tuturan satwa sang goak makasihan ngajak sang gereja. Sawireh ia setate saling tulungin. Ia sai-sai bercanda mega gonjakan. Sedek dina anu, jani sang goak seduk basangne lantas ia ngalih tabia abongkos. Subegitu lantas tabiane totonan pejange dinatahi mekebat aji tika. Cai kedes gereja, nyen jenyi dayang ngelahang ngamah tabiane ini, ia dadi sube ngamah awake. Kadenange unduki nema canda, lantas gereja ngorahang tusingi dayang ngamah. Cai goak, yen cai nyidang nelang ngamah tabiani, cai yani menang, cai dadi ngamah awaki. Sakewale, yen cai tusing telah ban ngamah, koje malu cai nakih ngamah awaki. Nah, Lantas tabiane totonan telah ngamah nganti kebus bungutne miwah basangne. Pecerecet ieh matane gua pesu, kanti kilang-kilang ia ngamah. Jani angsohange ngamah kanti telah tusing masisenya abuli. Nah, subetlah jani tabiane, ingat igoa masih ngamah ikedes gereja, sagrep-sagrepe i gereja nanging enggal ia mekelit. cai kedes gereja. Ngudiang cai tusing inget teken semaya, ane jani sing bungan cai lakar amah kai. Yen nundukin tu, awaki nak tepat teken janji. Kaden je cai mecande, ibi powane cai anak demen mecande. Nah, jani aki lakar ngisinin pengideh cai ni, sakewale cai anak buron kotor, awake anak buron bersih, cai ngamah-ngamah bangkan, duaning kitu, yen keneh cai lakar ngamah awaki, kemu cai malu mebersih, ketukat gangge. Awaki anak terah brahmana, cai terah sudra. Gelising satwa, mejalani sang goak ngungsi tukat ganggane anggone ngumbahin bungutni. Neket di tukat gangga, lantas capatine teken ane ngelahang tukat ganggane totonan, ane madan Dewi Gangga. Cai goa, lakar kije cai. Icang lakar mebersih, mersihin bungut icange, wireh icang lakar ngamah ikedes gereja. Ngandike lantas Dewi Gangga. Cai sanggoa, dadi cai mebersih dini, sakewale cai ngabe payu anggon nganyalo diehe eni. Sawireh cai buron kotor, cai pepes ngamah-ngamah bangkai. Makeber jani isang goak ngalih anak kaningai payu. Jero tukang ngai payuk, gaenang je tiang payuk, apang ade angon tiang nyalud yeh tukat ganggani. Anggo mersihin bungut tiangi yen sube bersih, tiang lakar ngamah ikedes gereja. Nah, awake nyak nulungin cai. Nanging aliang awake tanah. Awake nak tusing lah tanah. Mekeber igoak ke alun-alun. Neket di alun-alun lantas congkehe tanahe, mare nyongkeh tanah, rauh ide anin wenang tanahe, punike tenjelian wantah Ibu Pertiwi. Cai sanggoa, anggon gene cai ngalih tanah, buine tusing dadi cai ngalih tanah, yen cai ngalih tanah dini, musti cai ngabesekop anggon ngeduk tanah, bungut cai ni kotor. Subegitu lantas igoak buin mekeber ke umah tukang pandai besini. Sab-sab ia ningalin sekop, nanging tusing ade. Jero tukang pandi, tulungin je tiang, gaenang tiang skop, apang ade angon
nyekop tanah di alun-alun. Lakar anggon tiang ngai payuk. Cai goak, awake tusing lah api. Kemu malu aliang awake api. Tusing nyatu len buin. Jag mejalan ia ngalih api. Basang ne subuh kelewat sedup. Nganti berak tusing amang-amah. Tungkul ke barat ke birit. Nah, jani neked ia di rumah ne ibagler. Sedekan kunane nyakan. Dengak-dengok, sap-sep sambil lange moran di api. Jero-jero meduwe umah, tulungin je tiang. Icen tiang nunas api, apang ade anggon tiang nambus besi di prapen. Tiang lakar ngai sekop, anggon nyekop tanah. Subuh itu, bangine lantas yang di api. Jangan lantas apine ditundone, tundone jani ngene. Kengkenang cai ngaba api goak. Nah, dini jang ditundun icangi, lakar icang tegen. Sumingkin ia mecatang mekeber, sumingkin ngedenang apine, kanti telah awak ni pun. Konde neked di tukang pandini, igoak subuh mekaukut pun, kanti ia mati. Kitu upah anaki merekak nagih namah timpal. I gereja jani ia hidup tur lega idapne sawireh ia buang amah deken i goak. Ento keranane kayang jani goaki mebulu selem. Puput.